tātou tāpoiga se I suere tātou tuspaia le salamo le tolu. Salamo le tolu. O la tāpena ai o tātou loto. Ia wā le tātou tāpoiga. Se awhanua le fo nei o te whatalofa atua I le tātou tāpoiga. Sofa manu malo. Tātou ori whaolo Iesu Keriso. Ono le mātango fio lo nā alofa. Ia leua ala whai mai tātou le rita a fōu manuia. Whawhauina lo tō mālosi pe o aeto. Ia o tātou le vai a o tātou mālosi. Ma tātou tūtū lai. Ia mauru whale mai. Tātou te si whātasi le viiga ma le whāwhatai le tua. Lo nā alofa ma lo nānga le lei nā vai aso wā luatu. Ia aetu I dātu fo I o tātou wha moenga le lei. Ile nei fo I vai aso fōu. Tāru si ai o tātou ainga, tātou whanau, ia e maise le tātou e kalesia, ia tātou fuafuanga pa wha moenga. Ma lor soi fua maua, soi fua lau lei, ia le tua, ilo nā lofa ma lo nānga le lei. Silsilane le salamo salamo le tonu, o le whai upa sfuma lima e whangata mai le lua sfuma lua, o la tātou whaita wina whea wawai, e a matai le tātou tāpua inga. Salamo salamo le tonu, Fai upa su lima, whaangata mai le lua sifuma lua. O le tangata e pei o le mutia o na aso, e pei o le funga o le vau, e whaapea o na funga mai ai o ia. Ao le alofo le alii, mai le vavau lava lea, e o le whaavavau I e mātau ia te ia. O lana ami o tonu foi, e o le whanau a la tau whanau. O whātu mawina le rii o lona no whaari I le langi, o pule a foi lona malo. Whamarua tuia I le li o tō ana au malava, o tō ana au auna, o e whaia lona whina O le a tātou tāpua I le tū. Sinsiri e se le tua o le mātango fie, e pa ia lava la ua fio o le tua e tōru tasi, ta mā le alo ma le anganga sa. Wa uru fale mai lau whanau whatua tua I le tāpua inga, e osi ina le taulanga whaaftai ma le whaamanu, ma whaafo I atu le vi inga I la ua fio. Ai mātou te tūtūla I lava I o luma le rie, ma mātou langona lava le whatau waa ono I mātou o le whanau ang sala. O le ua mātou mua I o atua I o luma I e alofa mai.
Ma e tāpena ina o mātou loto, e ala i lau wha māngalonga, o mātou se ma o mātou leanga ma wha le tonu, lo mātou vānu no fwai marisi uso atangata. Ai bai se lava le lia le tele na wāo a mātou wang sala, i lo mātou vā malawa fio. Ia e lofa tamā, le toto Yesu ke riso lo mātou wali whaola. Sausawina ai mātou, wha mamao mātou tino mo mātou loto, ma o mātou mawhauwhau. Ina ia mawhai o na mamā i mātou i o luma. E whai ai le nei tāpua inga le li e. A wā o loto e mamā o loto ia le li e te fia sila mai ai. A wā muia e loto mamā. A wā lātou te ilo atu lau fio. Wha mamā i mātou e ale lau wha māngalonga le li e. O nā wanoa i leo mātou loto mō lau fio e ale ilo wangāga pa ia. E te a fio mai. Ma tauto o lua ina o mātou loto o wha mamaina. Ina ia sa ve uina le whātua tua i tutonu i a te mātou. Mātou whai aile nei tāpua inga le moni ma le wha mauna. Ma i watu me umai lo vi inga e wha avavau. Lo lava swafa Yesu a mātou tālo atua i nei. Amen. Tātou pese pese lua se laus fumarua. Lua se laus fulua pese le a tātou pese ai.
o le tusfilifilia mo tātou le reia sa mo mai le whengengi tuai, tusi o kenese lo no tāpua iwa, tātou te whaitau whea wawai le whaiupu e walu e whaangata mai le sifuru ma le fitu. Kenese lo no tāpua iwa, tātou te whaitau le whaiupu e walu e whaangata mai le sifuru ma le fitu. Our scripture reading for this morning is taken from Genesis chapter 9, so read verse 8 to verse 17 from the Samoan translation. Kenese lo na tāpua iwa, tātou te whaitau whaipu e walu, whaangata mai sifuru ma fitu, whaitau whea wawai. Wa whioga pa ia ar tātou wari. Whetalai at fo ile tua ia noa, ma ona atari whaatasi ma ia, o lo whape atu. A toa fo ima mea ola uma o iate o tou, o manu whelelei o manu vai whaafanua, ma manu o le vaa uma o iate o tou, o mea uma o auru whafo i le vaa e o i manu uma o le lalolang. O whetarai at fo i le tua, o le whailoga le nei, o le whengainga o te whaia mo tou, a toa ma mea o la umo o iate o tou, e au tupula ngā lava. A au wha marumaruina i fore la rolangi se au, ma o i loa le nua nua i le au. E iai fo i le nua nua i le au, o te vaai fo i ai, e mana tua ai le whengai ngai wha vau o sia e au, o le tua, ma mea ola ese umalava o i le larulang. Wha maruia le tua, i le tātou whaitau, wha alogologo i ana fioga pa ia tu mau ia te ia lo na lava viinga, nei masa uma se io i le whaavau lava a mene. Tā alofa tamaiti? O whaisi vai o le whata alofa tātou. Si lunga lo rima pena e mata tā longa le toa ne taia. Si lunga lo rima. O i le tiola vai tātou. Na malo la o tātou? Na malo? Oh ya, pat pe tato. Ya, whaftai, o le meta ua. Na mata tato le TV. Le lava e sau le lotu. Tino fo le ua awa noa tat whansa. La ua mata le malo le au moe ro. Whaftai atu o tau whanau mo tau matua. Mana tua pea. Whafo i vi inga man whaftai le tua. Whaftai tamaiti. Ya o to anga mai tatou a onga sa e ui lava na tuai mai foi a onga o sa mata ile il ta longa o mai wa te aleiva ya so ia le lava tau mai mo ia na sila 2 minutos en fai tatou a sa ya ai fa aftai o le lava tau mai ti o tatou tala de taia o le tala o le dirty laundry, fai fatasi. Dirty. Do you have dirty laundry at home? You know what laundry is? Laundry is your clothes. You know, when you get dirty, you put it in the wash, right? Yeah. Tanga mea parpala, dirty laundry. Now, this is a story about a very young couple who bought a new house and moved next door to a family who had been there for a long time. One morning, while they were eating breakfast in the balcony, the young woman noticed the neighbor hanging up her washing outside. And she said to her husband, "Oh, the laundry doesn't look very clean, looks dirty. She doesn't know how to wash her clothes correctly."
Perhaps she needs better soap powder. The husband looked at the wife and remained silent, didn't say anything. And this went on and on for almost a month. Every time the lady comes out to hang the washing, the young lady next door looking through the balcony said, oh, that laundry is still dirty. What's she washing her laundry with? And then one day, she was sitting there. The lady came out, hanging the washing, and she goes, oh, she now knows how to clean her clothes. Look, the laundry looks pretty clean. I wonder what she's done differently. And the husband said to his wife, I got up very early this morning and cleaned our windows. Tatou tala nata miti. No wala poan ni te ao, fufurua ta whaamalama. Notice what we see, not necessarily what it is. What we see when we are watching others depends on the clarity of the window through which you are looking at. A whai ai palapala le whaamalama le titilo tue lisi o sua tangata. E palapala fo I mea umana te vai e ui a lai mama. Nā le wingo tatou talata mate. First, clean the window. Clean your window first. No winga. A palapala lo lotu. Po le alo va ai lista ngata. E palapala alo lotu le tangata nda. Ai a mama lo lotu. E mama fo I lau va ai mea lai whaista ngata. A wai lista ngata. E whai mele lei lista ngata. Ai tai fua le lotu le whai mele lei. Why? The window is very dirty. You need to clean the window before you realize what the other person is doing. They're doing good things. Tamaiti o tatou whapenale o langa o tatou. E leba whai ona manino lau wa ai, I mea lo whai a istangata, ti ngāle lei, pe a parapala mea lea, le wha malama o lo roto. E te tau o na wha mamā, fufuru mua le wha malama o lo roto. Ia na e wa ai ale o mea whai a istangata. Lai le lei mea lai whai istangata e leo parapala. E alan parapala, o I, ma I o tatou, e leo mamā. So don't be too quick to judge others. Especially if your perspective in life is clouded by anger, jealousy, negativity, when your window is all dirty, all right? Clean your window first, clean your heart, and then see others and other things in the right perspective. Judging others does not define who they are. It defines who you are. Nono winga whaia te whaamasinoina les tangata. Ia e te leo o mena te whaamasinoina, o e lava lana, ai leo tangata lana. Whai mai Yesu, e leo pita ua Yesu na whai, mai Yesu, take the speck out of your eye before you can take the log out of your neighbor's eyes. Ave se mo mo fasila au lo mata, ai te le ave se lo ngala au, na le mata o Lotu Aso. That's what life is like. Make sure you have a clean heart so that when you see other people do things they're doing good, it is good. Because if you don't have a clean heart, po le ale le leo me whaistagata, e le lei ai lauwa ai, tamaiti a wani whape nā tātou. Make sure that when we see what other people are doing, it's good, we appreciate it and tell them you are doing good. Okay? And that comes from a very clean heart. When we are tele o tau tamaiti le nei vai aso, ia tātou suenga, ia ai mese fōi le whae ungo le tau sanga. Tātou pese se lau o turiva, se lau o turiva pese tātou te pese ai.
talo le whaftai, tu i ratu o tātou, na o i luma o le tua, tātou wifo o talo. Le tua pa iai, le tua siri se. O le tua lava o le fuaga, o le mata i sau o mea umalava. O le upu lava na e fetalai ai o na iai lea i le amatanga, na e whaia fo i tangata i lo whātus pa ia na ia mafuta malawa fio. E ui lava na alu ese le tangata sa e tuli lo ina pea o ia, i lo lava alofa tu noa. Ma ue toe whaafo ia tuai le tangata le mafutanga malawa fio e ala le whaoltanga na i tāpena ina, i le soifua o lo walopelo Iesu Keriso, i le whātua tua ma le salamo whamauna. E whapenale nei tu waso le li e, o i la tau o tali tonu i la wafio ma le whaoltanga o e tāpena ina, i le whātua tua ma le salamo o uru whale mai ai lo maru pa ia. Se o mātou sula ina le alofa ma le anga le lei o la wafio. Nā fo ua mai atu le nawa i aso wa lua tu, te leo wha moe moenga le lei sa whea ngai ma ainga o mātua ma whanau, ai mai se fo i le kare sia nei. Ma ua manuia me uma i lo whatasi mai. E te leitu la fo ina i mātou na i whanoa o e wha maoni lava, ma whatau nu ina le li e, no lava alofa tu noa i a te i mātou peo na e fola ina. E te le tu ua i mātou i mātou oti. E te le tu la fo ina fo i mātou i so se mea mātou te iai. E iai whatasi ma le mana o lo wanganga pa ia. O le loto whaftai le li e, ono lo wha maoni i a te i mātou. O wao lewa mātou tau mai le nei asa, o maua pere malosi i a te i mātou. O e whangu i mātou i whanunga le lei o le nei tae au. O whafowina lo mātou malosi le tino o le mawhau whau o le loto, a o e whatu mawina foi. Le anganga o la ua fio, manu pui ai lo mātou wola wha le anganga mai wha aso songa, a le fili i mare te apolo. Le ua unu whale mai lau whanau i mātua, se i o lava i nei a mātou whanau. Tu whatisi o mātou loto le whatua tua, tu e whaafo i le vi inga ma le whaaftai i la ua fio. Mātou te whaaftai le li e ona, e ui lava na iai a te mātou le nei wha mai o lo whaipea mo mātou sasa i le aso ma le aso. E le o motu sia fo i maranga le mariu maloti. Ai pei tai le li e, o lo whaatuba o buina pea le ola ma le malosi, taimi uma i a te mātou. Mātou te whea ngai ai ma whaafita auli ma whaingata. Ai mai se lau wha mafan whananga e wha mafan whanaina i mātou. Pe a whea ngai le li e ma wha noa noanga. O le foi mātou iai le leita e au, i le matanga o fio o lau fio o whaaria le suru mai o le malamalama. Ai mai se le langona ina o mātou tino o le mawhana whana o le suru mai o le la. Mātou langona ai lea le li o le mawhana whana o lo lava alofa, o lo si o mea ai i mātou. Whaaftai e le iasi tala whano no ai mātou le leitu waso. E ui lava no whata o toria nisi o le nei e kālesia o no mai o le tino, ai mai se le wha mai o lo whea ngai mai mātou. O nisi foi o le mwhai na mātou wheloa i le nei tae au, o no ua mātutua le soifua, ua whaatūtū ngata, a o lo tāpua i mai lātou i maota malawa i le nei tae au. Wha mā lo whaaftai le lielo mātou tama, a wā o lo malupuipuia i mātou uma, i lau tau singanga le lei, i le lei tae au, po whea lava o lo mātou iai ma tāpua iai i le lei tae au. Whaaftai o lo whapenao na iei fui lau wha malo longa, i nisi o le lei e kāle sia sa whea ngai ma tau tonga tū ngā, a o lo maua fo i mai o le tino, i lo ato toro lato manos, a o lo iai pele a nganga wha malo lo lau fio, te la vea i a te i lato. Whaaftai fo i le rie o no lo susia ma lo tamau ainga. Sa e foa i a te i mātou ma o lo foa i pēr mo i mātou e o mai le nei tūla. O lo whapena le rie o na whao ngā ina wase manui o ainga o le kālesia. Ia mai se lava o mātou tangata tai tō tasi. Tā leni fo i maanga waa le rie whaaftai e whaatino ina ai o mātou wha moe moenga le lei uma.
Ai me se foi na vai aso le rie fa mo mo le le o le kalesia. Ia latou tapenanga mo le fa mo mo e si le fio le fa no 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 lima sfuta usanga. I le na masina fo. Sa e au mai a te matou le malosi. Le fia ma oli o matou lotu. Ai me se le anga fa ma popo. Le wa matou va ai le rie le a ngai pe luma le fia ma oli a matou tapenanga. O lo iai la o fio fatasi mai matou. Le ngata i nai matua o le autalavo maftanga tia a wo lava na ia matou whanau. Whaftai lo tau singa anga le lei na ia matou whanau. I le nawa yaso ia latou whenga ei ma latou suenga. Whaftai le rie sa e marupui puia i latou sa e wha wha sosonga fili ma le te apolo. Sa e puleo latou loto ma vatu le poto ma le atamai. A whea ngai latou ma latou suenga. Whaftai le mātango fio mea umu mwhaion whatau luina le soifua tautua ma le soifua ngā rurua o tangata. Whapēnao na manu iei o mātou whaiva matute ma o mātou whamoe moe. Whaftai ona ua fionga pa ia le rie mātou whaitau ma mātou mana malama ma mātou whaonga ina pēa o a iei mātou le whatuatua. Le mana o loa nganga tauto o loa ina i te mātou teimi whaingtao whaasoso. Ai beise lava le rie whaotanga le tāpenaina. I le soifua o loa wala pelo Iesu Keriso na ofo ina mai e ia o ia lava. Ma liuma toi tu manu malo. O le manu malo lava leo i mātou whaatasi mai e le ola e whaafvau. Tu mau lau fio le viinga. Whaamanu ma le whaanetanga nei maso uma se i o lava le ngātanga. Mātou talo mo whaamanuianga le kalesia le rita e au tama. Ia mātou umo poto tonu o lo wharisane. Ia mātua si o i whanau. Mai se le tapua inga lau e kalesia i maota malao lo tapua i lunga o penga te whailanga. Tu whaatisia o mātou loto le rie i le rita e au. Whaamanuina lo suafa. Whaamanuia mai ia te i mātou umana. Ia whaasafua mai o manuia ma whaalau tele o whale ie. Ma ia tosa o maia ia lau tele, ma ia ofia ia o whaamanuianga tonu o mātou ainga, ma o mātou tangata taito tasi, me se mātua ma whanau, ma lau e kalesia. O e sila fia mātou fuafuanga uma, a inga taitasi mo le angai atu, le whae ua le tausanga. Ai me se nai whanau o lo iai, inai toi vai aso a lātou suenga, wha moenga le le. Ia ai me se lava le rie, wha moenga le lei o le kalesia o whatatia mo le nei foi vai aso ma le anga i atu le lumanai. I e whapa ia ina nei mea uma. Whatasi malo wha malo si au ia tei mātou, ma au wha manuianga ia tei mātou le tino o le mawhau o le loto ma le anga. Ina ia mwhai o na tāpena ina i mātou mo mere le uma. Ia e meise whi au mga aruenga ua e vala wina eilo mātou wola ma le soifua o tangata. Mātou tuina atu le wha moe o le pūlenga le leia sa ia na whainga tauranga. Ina ia iaile alofa o la au fio e whataunu ina an tapua inga. Le ngata o taunanga pese ia o tauranga wofu ina atu aile susia ma te mau ainga ale tupe. O le soifua tautua ma le soifua au auna au tangata. Le li ia wha manuia i au tangata o le lato ufoai. Ai baise le nei e kalesia. I lau e kalesia lo lato soifua tautua ma le soifua tapua. O whaalia le lato soifua whaitaulanga i le nei fo i asa. Whaamanuia la o fio i fuafuanga tutu ma mau. Ai mātou malava ma le kalesia. Mai se na ia mātou whanau le rie. Whaamanuia le nei vai aso. I suenga ma fuafuanga uma. Ia whatauruina mea uma le manuia. Ma ia manuia o lato whaiva. Tāpua i mātua ma le kalesia ma te tano. Tu i le muri panga. Whaamanuia i a te i lato. Ia manuia fo ina i o mātou tangata mātutua. O e pula la ngoto le soifua. Maua lato malosi maua o whaamanuianga. Ia e mese lava le rie lau whaamanolonga. O i lato fo i o lo whea ngai pēa ma tonga fitinga i lewa yaso ma lewa yaso. O no mai o le tino. Whaalotu tele ma whaamalosi a te i lato. Whaapa ia ma whaamana ina. Tonga fitinga o lo whea ngai mai lato. Ina ia whaatuma o ina pere soifua ma anolo ina le lei. O e lo whata autolia i lawa maota e mese whale mai o no ngase.
ia iai la ua fio o le li e lau whaamalolonga, ai mese lo lava file mo. Ia inisi o mātou a inga o lo whengai ma le whaamai o le COVID, ia pa i atu le mātou te talo, le mana o lo wanganga pa ia le li e, whaamalolo ina i lātou, maua le loto tele, maua fo i le o le sa, ia ua ne i fiu o fia le li e, a ia maua ia te i lātou lo file mo, Taitaiina ai mea uma, ma whaamanuia ia te i lātou. I le nei aso le li e, whaapaia ina mea uma mātou te whai, mai sea mātou whontanga o lo fofua ina, ia loto i ai le mana o le file mo o la ua fio. A mātou whalongolongo foi, i lo whetalai mai le leitaia, ia la unga la ua fio ala i la ua auna whatau wa. Mātou whalongolongo po se asfe au e Taitaiina ai le mātou whai ngā malanga, i le nei foi vai aso, a ia fo i lava le viiga i ate oe. Le rielo mātou atua, o mātou te talo ia. Ua ofo i nātu whatasi ma te talo i tonu o loto o lau whanau nei, o lo poto ma tāpua i ate oe, i e talia mai. Ma ia whape nao na e tali mai e tusai ma lau lava alofa tuno. Mātou wala watu nei mea uma, swafa manu mālol mātou ario Iesu Keriso le na awa mai le talo, lo mātou tamae o le langi. Ipa ia lo swafa, ia o mai lo mālo. Ia whaia lo whidangalo i lalangi e peo ni whaia ni langi. Ia e foa i mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai tau ma le aso. Ia e wha mangalo i a te mātou i a mātou ang sala. E peo i mātou foi o na mātou wha mangalo i nātu i e wāanga le ang mai a te mātou. Aua foi e Taitaiina i mātou wha oso songa. A i e la vea i a mātou ai leanga. Awa e ou le malo manu. A toa manivi inga e wha waulau. Amen. Tātou tāpua i le tue ale le tātou fua. Tātou tutula. Iesu Keriso e lo mātou ali whaola, o le na whaia le taulanga sitsiri ese, i le ofo ina mai o lo soifua le li e, na maliu mo i mātou matongi o la ina mātou angsala, ma ua mātou mawai le avanoa i le ola e whaavavau.
Tau lava se meilo ngailo mātou loto whaafitai, mātou toi ofo ina atu nei tupe, whaatasi mō mātou tangata e whaatau waalawa, mō au au mau ngā nuenga. Talia maila mātou foai, ma e whaapa iaina. Whaatasi malau whaamanianga I lunga ia te mātou maneile nei tai au. Whaonga ina pēr le ola mara soifua o tangata. A wā lava se manuia o lau ngā nuenga I le nei lalolangi, ai maise le nei e kalesia. I lau lava suafa Yesu, ua mātou talo tuai nei. Amene. Whawau le nganga o le whaitaulanga, ma le lotu whaafitai le tua o no lantaulanga ia Yesu Keriso. Tātou pese se lau lima sifuma le vatu.
le launga le suafa mamalu o le atua le tama, le alo ma le anganga pa ia, amene. Maua le matua launga le tusa Feitua'i mai le whenga tuai ke nese lo na tau po iwa, o te fia whaonga ina le whai upo sfulua ma le sfuma le tolu, o te Feitua'i. O le whai longa le nei o le whenga o te whaia ma o tau, a toa ma meo la uma o iato o tau, e au tupula ngā lava. Wa o tuina la no nua i le au, e whai ma whai longa o le whengainga a le larolangi ma. This is the sign of the covenant that I make between me and you and every living creature that is with you, for all future generations. I have set my bow in the clouds, and it shall be a sign of the covenant between me and the earth. O le manatu o tu o le nea sa, o le whengainga whelaunuanuai. O le whengainga whelaunuanuai, a colourful covenant. O lo tau tala le leile le tai au i le tāua o le whelaunuanuai o le nuanua. Na tāpenaina i le tua e wha mau whailonga ina ai, le whengainga malana fōwhanga ina ua mai a le lolo. O le nuanua whelaunuanuai, e sea lava o na tātou whaonga ina le whaopunga, e wha matala ina ai le nuanua, ua na o le nuanua lava. E ofo i tuspa ia wha Peritania ua na o le upu rainbow, ai leo tā ua i se colourful rainbow. E alana whapea, o na a tau lo le upu rainbow po le upu nuanua. E o ko meti lava le tūmai o tātou luma, le ato le nuanua e tele o na lani, o le nuanua whelaunuanuai. O le tala ia noa ma le lolo, e le na se tala ia noa ma lon tō lua ma lan whanau, ma manu ma mea ola sa i le wā. E leo se tala foi, e le na se tala foi le toa sao le tua, o no le anga sala le larolangi. Ma le tamu whai o le tua e whao ma tia le larolangi. Ia e mese foi le nuanua e whai mana whai longa o le whengainga. A le tala foi ia noa ma le lolo. E mwhain whapea o le tala e toe wha ma natu mai a te oema. E iai manuia fōu i tala atu o wha whita uli whain tā. E le ngata i lea o le tala i a noa ma le lolo, e tau mai ai ai tātou, e le onge a wala leri, e sa ili mai i o na tangata o lo o le iloa i tutonu o le angasala. The story of Noah, it is not just about Noah and the flood, animals and rainbows, human rebellion against God, and God's destruction of earth because of sin. It is also a story about God finding ways to restore us back to the harmony that God intended for us in creation before sins set in. Awai le te whasaoina le tua noa malona ainga. Ma manu ma mea ola sai lunga le waka. Ona le wha moe le tua. E toi tā pena ina ai se lalo langi fōu e pei ona iai i le amatanga. A o lea lalo langi fōu. Lea wa tātou whaitau iai. E wha mautu wina i le whengainga o le nuanua whelaunuanuai. O le wha ailo po le wha ailonga lea. E le toi wha umatia e le tua le lalo langi i se lolo. Pe on whetalai le tua o le wha ailonga le nei o le whengainga. O te whaia ma o tōu. Wa o tui nātu lau nuanua i le au. Ai whai ma wha ailonga o le whengainga le lalo langi ma. Whengainga le nuanua whelaunuanuai. O le whaailo fo i lea e le muta le saidi mai pēo le atua i a whaola ina le tangata o lo saisaitia le angsala. So every time we see a rainbow, a colourful rainbow, it consolidates God's promise to us that He will never destroy us again with a flood and that He will continue to seek us in our state of sinfulness. And the good news for us is that God did not give up on us, but continue to seek us. And He found us through His Son, Jesus Christ. Yo e le tu la fo ina I tātou e le tua.
Ia tātou no nofo polonga pea i le angsala. A wana toe tāpena ina e le atua le whenga fou. E ala ia Iesu Keriso. E tōngi sala mo oe maau ma le lalolangi atoa. O le whenga whelanu ranua i fou lea. O le alofa tu noa o le atua. A wae le i whaapu mo ina le whenga ia na o iutaia po Israelu e manui ai. A o tangata uma o lo nof polonga i le alasale i le lalolangi. O le whenga fou o le atua na wha mauina i le toto Iesu Keriso. Na wha malingina i lungo le sātauro. The new covenant is the promise that God in His Son, Jesus Christ, forgives our sin and restores those whose hearts truly believe in Him and His eternal kingdom. And the promise of that covenant, Jesus is offered to anyone and everyone when He said, "Whosoever believes in me shall not perish, but have eternal life." Io e o le whengainga wa tāpena ina le tua ia Iesu Keriso. Ina ia le whano stasi e whātua tua ia teia. Ai e maua ia le ola e whaavavau. Iesu Keriso, le tama o le wholwholanga. O ia lava o le whaapongai o le whaavae, o le maopoponga, o le whengainga fau i lona lava toto. Ma Iesu, wa whaile le mo oe. EFKS Sandringham, Jesus Christ, through His blood, which was shed on the cross, paid the price of sin and free us from the bondage of sin. And with His blood, a new covenant of eternal life with God was made possible. A wao Iesu Keriso, o le taunu unga leo le whengainga uma, ma whengainga uma sai le whengainga tuai, taru le fōwhanga i le amatanga. A wao le whengainga fō ia Iesu Keriso, e lei whawaina le tausio ma tai tusi o le tūlafono, na ana whaateleina ai o le angasala. A o le whengainga fō ia Iesu Keriso, na whawaina le alofa tū noa le whātua o ia o le atua, o wā o ia lava, wā atoa ia i le tūlafono, ia Iesu Keriso. Tau tino Iesu, awane o tō manatu, wa o sau e te talaina le tūlafono, o te le sau e talaina, a ia whaataunuina. EFKS Sandringham le tino Keriso i le lalolangi, o a mai lau whengainga ma lau atua i le neitaia. O e tau sisi lava me tai tusi o le tūlafono, ma ia inga tuai e leo tō iaise au ngā i le ola, ma le whaatino ina o lau whengainga. Po whelanu lanu wai lau whengainga, ma pū lea le alofa le whātua ia le tua, ma ua tutusa tangata uma i tutonu o lau whengainga ma le tua. Tātou wanga i atu, whai unga le rito sanga. Tā ua lava le whelanu lanu wai o le whaatino ina o tātou whengainga ma le tua, ia tātou me whai. E tātou mantua, o le whelanu lanu wai, e tū whaafsangai ma le upu tāngatas. Ma iei teimi le lei ai le whelanu lanu wai, a iei fo teimi le lei ai, whapena fo i le tāngatas, po le tangaitas. A wai ma whai ona whelanu lanu wai, se tau mawhtanga, i le tele o tau mafa i se ese i nunga se lau lau. Ai le se au ngā le whelanu lanu wai, ai le lapa. Sa siri pe ana tāngatas se kuka, ai lava. E mwhai foi o le tāngatas i stonginga, e wha ailo ele mao popo, ai wheloto ai ma le ngā lue whātas. Sa siri ai o na pule tangata i lona ofu, e ui na whelanu lanu wai ai le maftanga, ai tasi le loto. O te whaalonga fo isi teime e le uleo whai mai, se ua tāngatasi tanga o le siva, e ape asu i nisi tanga i whelanu lanu wai. Ai mese fo i stasi o la ngona mita e whaalonga ina i nisi taimi whai mai, e se le whelanu lanu wai o sa unuanga o le aso. Nuna winga e se le mānei o le whaonga ina o upu, maala ngā upu, mānei o le ngana sa whaonga ina, a wāre wha moe moe. O whaalonga fo i o whaapea upu isi, se i vaile ngana le nā o whelanu lanu wai. Pea o na whilongia upu le lei, ma upu le lei. Ina ngana e whaonga ina i tono se mawhtanga. Ai wa iei fo tangata o tangata a mio whelanu lanu wai. Po tangata a mio wha kamiliona.
e whaatusa le i le manu fo le o le chameleon, o le pili e susu ia ilo na lanu e fua lava le mea lai nofo nofo ai. Tangata le te le tu mau sei tu, e susu ia ilo na langona mo on manatu, a wā e a fia ngō fia lana tofa, i saunoanga mana i o inga a istangata. Wau ta ua ia i tu a inga whelanron wa i Sandringham. Ina ia lui tau ina ai tātou. E whina ngaro le tua e whelanu lanu wai, la tātou whengainga ma ia i mea tātou te whaia. Ai e whelanu lanu wai i mea le lei. Ma ia tātou mantua, e ei teimi le tala whengai ei le whelanu lanu wai, ai tala whengai ei le tāga tasi, whaigo se mea. O lona winga, ia whelanu lanu wai lau whengainga ma le tua i upu mga i o inga, e mau ai le whealfani, e mau popo ai le tātou maftanga, ai le wha maina ai lo tā ingoa i lumo tangata. O wane ngalo ia te oi. O le whengainga e tu awa noa i wha aso songa, o no le tamu whai e tausi i oto le tū la fono. O le whengainga na whai mai Yesu, e sai tia ai oe, e wha o matia ai oe, ma wha maina ai oe. A le whengainga e tu awa noa i le alofa tu noa le tua, e ngalua e ina o tātou loto i tu tonu o le whengainga. Whengainga na whai mai Yesu e wha sa o loto, wha ola, ma wha e ina oe. O le maufo lea Paulo le kale se Roma. Ma mai Paulo, a wai le pule le aga sala i ate o tō. A wā o tō le no lofo le tū la fono, a o le alofa tu noa. Whapea fo i sona na ngona wha alia i le kale sia i Efeso. Whai mai Paulo, a wā o le alofa tu noa, ua whaola ina e o tō le whātuatua. E le mai ate o tō foi lea. A o le mea ua foa ina mai e le tua. E le ono ngā luenga, ina nei mita stas. Ia mali nei le tātou e kare sia. O le tangata tausi wheraiga. E au fia i lau whengainga ma lau tō lua, ma au mātua, lau whengainga ma lau e kare sia ma le tua. E le fesilingia wha amanuianga e maua le tangata na. Na ilo le leifo i e tāvita. I le salamo le sa tātou whitawina le taia. Whai mai tāvita. A o le alofo le ni, mai le vavau lava lea e o le wha vavau, ie mātatau i atea, o lana ami o tonu fo i e o le whanau a lātou whanau, i e tausi i lana whengainga. A whailai whelanu lanu wai, le whengainga le tua wo sia mai tātou, e ala ia Jesu Keriso, i e whape nā fo e ona whelanu lanu wai, mea siri tātou te whaia mo le tua. Ma o le whelanu lanu wai o lau whengainga, e ata ngia i lava i lo soifua ngā lue, ma lo soifua tautua. Ai mese lau vāno nofo ai, ma le isi o usua tangata. Ai alo soifua tautua whelanu lanu wai i lau e karesia. Le foi wata ngia i le neia sa, i lo whaitau langa mo le tua i le nei tau sanga. Wha lor whaitau langa Sandringham, whaafitai le tausi whea ngainga wha maoni, whaafitai le whai mea sili mo le tua. Ma ua mafua lo whai mea sili. Ono whea ngainga tuai i le vāo le tua mo tangata, na tusi papa ma. A le whea ngainga fōu a le tua, ua ma manuina i le tua tonu o lo loto. E ala ia Jesu Keriso. Ua tu sia tonu o tātou loto. I le toto Jesu Keriso. Toto lava le nā Sandringham. Toto le whengainga fō. Toto le nā na whamaringinga i lunga le tātauro. Ina ia mawhai o na e whātua tua, ma e whamaoni i lau whengainga. Le anu whetalai Jesu whai mai. O le ipule nei o le whengainga fō le lo toto. Whamaringina mo le whamanga lo ina wang sau. Whengainga nā. Ua tātou iai nei. Whengainga nā loto e wha manatu mai le tara lei a toi ma. E mao popo ai mea tātou te whaia. Ai mai se o lea la tātou wā ngai atu le wha moe moe o le tātou e kālesia. Sandringham, tautua nā lau whengainga. Ia whelanu lanu wai i mea le lei. Mau wai se vi inga o le atua. Amene. Tātou pese se lau lima su wha.
se lau lima su far pese tātou te pese.
tātou kāresia le tāau mo tātou tāpuainga. Pa malo tāpuai, pa malo fo i le orasai. Via le tua lo tō soifua tāpuai. Te fo i leo fai pese mo tātou pese le tāau. Ia mātango fia vi inga o le tua le tāau. Ia manu e tere wha mo wengo toe le aso. Le se le lotu a wha ia le pūlenga, ila na whainga taulanga le afiafia na nei. Ia mese fo i le nei vai aso i whiau mga luenga. Ia mese fo na ia tātou whanau ia o tō a onga. Whamanuia le tua. Tātou whai talo. Le manuia marifile mua la ua fio le tua le tama. Le alofa sisi le eso Iesu Keriso le mātua li whaola. Le maftanga ma la ua fio a nganga pa iae. Tu mau mai o mātou lunga malunga o lau whanau le lalolangi atoa. Nei māsa uma se io le wha vau lava.